السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Qbel ma nebdu, ay aytma, ad ibarek Rebbi zi-wen, win i d-yufan amkan akka ad d-itɣerreb, aytmaten-nneɣ mazal-iten bedden d deffir, akken tɛelmem d lehwa deg berra, تزاحموا تراحموا. Win i d-yufan amkan akka-yi, ɣas ukan ad izaḥem akka waḥid yemma-s, ad yečč ɣas ukan isteɛ akka-yi, i wakken ad ikfu, ncallah, amkan i waytmaten-nneɣ merra. Neẓra, ay aytma, deg dders-nni n larebɛa, عظم الكلمة، ɛiḍam n wawal, lxuṭura n wawal, lxuṭura n umeslay, ma yella iffeɣ-d, ay aytma, في غير محله. D acu i d-ittawi, ay aytma, d lwaylat i yimawlan-is. Neẓra awal n Nnabi عليه الصلاة والسلام i d-iqqaren, ay aytma: إن العبد ليلقي كلمة أو ليقول كلمة لا يلقي لها بالا يلقى في النار 70 خريفا، والعياذ بالله. Annu lɛebd, ay aytma, ad d-iṭṭeyyer ameslay, ad d-iṭṭeyyer awal, ad d-iṭṭeyyer ameslay, kalima, ur tt-ittazen ara, ur s-ixeddem ara lmizan, ur s-ixeddem ara leḥsab. Ur d-ittawi ara s lexber annu balak ameslay-nni, ay aytma, d winna ara t-yerren ar tmes, والعياذ بالله, bla ma yawi-d s lexber. Nefka-d kra n lamtila, liannu ttilint-d akka kra n lmucaḥanat gar waytmaten-nneɣ, d ayen ara t-iǧǧen balak ad iffeɣ i leɛqel-is, ur as-d-iṭṭeyyer ameslay-nni, ur d-ittawi ara s lexber annu, والعياذ بالله, ad s-d-yawi lmahalik. Ɣaliban, ay aytma, annu mi ara d-ilint lmucaḥanat d lxuṣumat gar waytmaten, xaṣṣatan gar ttuǧǧar, gar ixeddamen. Mi ara d-iwali gma-s yellan, matalan, ixdem ɣur-s, neɣ ixeddem did-s, neɣ d icriken, wa ad yili, matalan, ičča-yas lḥeqq-is, neɣ, matalan, ixdeɛ-it, wa ad iwali annu akka annect-ayi d lḥaǧa i yellan, ur tt-iqebbel ara ccreɛ-nneɣ. Tumma faraḍan ad t-d-yaf deg lǧameɛ ittẓalla, neɣ ittruḥ ixeddem lɛumra, neɣ ittruḥ ixeddem lḥeǧǧ, umbeɛd ad t-d-ičč wul-is, wa t-issufeɣ i leɛqel-is, wa d-iṭṭeyyer ameslay, wa s-yini: "Wallahi ma yeɛfa-yak Rebbi, dɛu neɣ qqim." Tettẓallaḍ axi, zeɛma tettẓallaḍ, ur ci txeddɛeḍ lɛibad, ur tettetteḍ lɛibad, ur teččiḍ lɛibad, u zeɛma tettẓallaḍ, wallah ma yeqbel-ak Rebbi. Yeɛni s lqwa-nni iffeɣ i leɛqel-is. Ifqeɛ, liannu iɣaḍ-it lḥal. D ayen i s-ixeddem, umbeɛd ittaf-it ittẓalla, d akka annect-nni, yeɛni ad t-issufeɣ i leɛqel-is, wa s-yini: "Wallahi ma yeqbel-ak Rebbi. Aẓẓal neɣ qqim, u zeɛma tettẓallaḍ tesfelwel, wallah ma yeqbel-ak Rebbi. U zeɛma truḥeḍ uxxam n Rebbi, zeɛma tḥuǧǧeḍ, wallah ma yeqbel-ak Rebbi. Wallah ma tkecmeḍ ar lǧennet, zeɛma d imawlan, wallah ma tkecmeḍ ar lǧennet." Ameslay-a, ay aytma, iwɛer mliḥ. Ittili-d akka gar waytmaten, asmi ara d-iwali tamuḥeqranit. D ṣṣeḥ, tamuḥeqranit, lbaṭel, wayi ur t-iqbel Rebbi, ur t-iqbel ccreɛ. Walakin iles-ik, ɛla-s les limites. Iwɛer iles-ayi, ay aytma. Wayi iwɛer, wayi ad k-d-yawi lmahalik. U tura nẓer, ay aytma, lqissa i ɣ-d-iḥka Nnabi عليه الصلاة والسلام, wa d-nawi zi-s lɛiber. Amek annu linsan, ay aytma, ur ittɣeṭṭer ara s lɛibada-ines. Taniyan, ur tḥekkmeḍ ara s lɛibad akken bɣu illa. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: كان رجلان من بني إسرائيل متواخيين، أحدهما مذنب والآخر مجتهد في العبادة. وكان المجتهد في العبادة كلما رأى صاحبه المذنب قال له: يا هذا أقصر. وكلما رآه على ذنب قال له: أقصر. فرآه يوما على ذنب فقال له: يا هذا أقصر. فقال له صاحبه: أبعثت علي رقيبا؟ خلني وربي، خلني وربي، أبعثت علي رقيبا؟ فقال له صاحبه: والله لا يغفر الله لك، أو لا يدخلك الجنة. فقبض أرواحهما فاجتمعا عند رب العالمين. فقال الله للمجتهد: أكنت تدري أو تعلم ما عندي، أو كنت قادرا على ما بيدي؟ فقال للمذنب: ادخل الجنة برحمتي. وقال للمجتهد: أذهبوا به إلى النار، والعياذ بالله. Inna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: llan sin imdukal n Bani Isṛayil. Illa yiwen d lɛebd ṣṣaliḥ, ɛabid, d lɛebd illan iṭuɛ Ṛebbi, idda deg ubrid n Ṛebbi, d lɛebd illan iṣleḥ, d lɛebd illan d ttaqi, ittagad Ṛebbi. Ma yella iwala lḥaǧa d lmenker, nekk innehu f lmenker. Wa ila ḥedd l'an, ulac ula d kra. Ameddakel-is d lɛebd yellan idda deg ubrid n cciṭan, izaɣ, iffeɣ ubrid n Ṛebbi, ixeddem anagar tiwuɣa. Cak mi ara d-mlaqan deg umkan n lxedma, wa ixeddem lxir, wa yettlen ixeddem anagar tiwuɣa. Mi ara t-iẓer, inehhu-t f lmenker-nni, ittneṣṣiḥ-it. Qqar-as: "Aha, wayi akked Ṛebbi. Ayen i txedmeḍ akka-yi d leḥram fell-ak." Ila ḥedd l'an, ulac ula d kra. Cak mi ara t-imlaqa ay aytma, inehhu-t, ittneṣṣiḥ-it. Yiwen n wass kan akka, winna i yellan d lɛaṣi, d lmudnib, ifqeɛ, yenna-yas: "Ma yella, nni-as, eǧǧ-iyi d Ṛebbi. Ceyyeɛ-ik-id Ṛebbi ɣur-i d aɛessas i wakken ad tbeddeḍ sufella uqerru-iw ay tɛasseḍ?" Akken i d-qqaren kra waytmaten-nneɣ: "Axi d Ṛebbi ay iḥasben. Mačči d kečč ay iḥasben. Tixer-iyi kan nekk d Ṛebbi." Wa iceyyeɛ-ik-id Ṛebbi ɣur-i tura dayi ay tbeddeḍ d aɛessas sufella uqerru-iw, ay tettɛassaḍ d acu i xeddmeɣ. Ila ḥedd l'an, ulac ula d kra. Walakin tawaɣit anda lla-tt? Uṭurmu win i iṣelḥen akken i yettwali yemma-s, ixeddem lmenker, yenna-yas-d ameslay-nni i s-d-yenna akken: "Tixer-iyi nekk d Ṛebbi, ur yettɛassa ara, ur k-d-iceyyeɛ ara Ṛebbi i wakken ay tɛasseḍ." Iffeɣ-it leɛqel, d acu i s-yenna? Yenna-yas: "Wellah ma yeɛfa-yak Ṛebbi, aya. Nekk i qqareɣ-ak-d, heddreɣ-ak-d d ṣṣalḥa-inek, tixer-ik deg yir iberdan-nni, tixer-ik deg ccɣalat-nni. Wellah ma yeɛfa-yak Ṛebbi. Wallahi ma tkecmeḍ ar lǧennet." D acu i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? Iceyyeɛ-d malak lmewt, فقبض أرواحهما. Nnejmaɛen-d ɣur Ṛebbi lɛalamin. D acu i s-yenna i lmujtahid-nni, win i yejtehden deg lɛibada, idda deg ubrid Ṛebbi, idda deg ṭṭaɛa Ṛebbi, iṭuɛ Ṛebbi? D acu i s-yenna? Yenna-yas: "Tura mi s-tenniḍ i win, wellah ma yeɛfa-yak Ṛebbi, wellah ma tkecmeḍ ar lǧennet. Tkecmeḍ ci deg lɣib-iw? Tkecmeḍ deg lɣib Ṛebbi. Acku tkecmeḍ deg lɣib-iw, annu lɛebd-agi ur s-ɛeffuɣ ara. Neɣ tesɛiḍ le pouvoir, أو كنت قادرا على ما في يدي. Tcerkeḍ-iyi deg lḥukm, i wakken wayi ad t-id-terreḍ ar lǧennet, wayi ad t-id-terreḍ ar tmes." فقال للمذنب, winna i yellan idda deg ubrid n cciṭan, izaɣ, ixeddem tiwuɣa, yenna-yas Ṛebbi: "Ruḥ kcem ar lǧennet s ṛṛeḥma-inu." Yenna-yas i winna i yeṭṭuɛen Ṛebbi, yenna-yas: "Awim-t ar tmes." وفي رواية في صحيح مسلم قال الله عز وجل: من يتألى علي، menwa ara d-iggalen s isem-iw، من يتألى علي ألا أغفر لفلان فقد حبطت عملك ورحمته، كما قال عليه الصلاة والسلام. Menwa ara d-iggalen s isem-iw annu ur ɛeffuɣ ara i flani. Ini-as atan lɛamal-inek, ayen i txedmeḍ ikkel, أصبح هباء منثورا. Ccahid umeslay ay aytma, أنه الإنسان لا يغتر بعمله. Akken yebɣu iṭuɛ Rebbi, akken yebɣu ixdem d ṣṣalḥa, akken tebɣuḍ tẓummeḍ, tḥuǧǧeḍ, teɛtamreḍ, ɛemrek ad tḥeqreḍ gma-k. Ɣas a lukan iffeɣ deg ubrid Rebbi, ɣas a lukan iɛṣa Rebbi, ɣas a lukan ixeddem tiwuɣa, بل من المفروض lmumen ay aytma يكون أرحم الناس بالناس. لا ننظر إلى إخواننا، ur neṭṭalayet ara ɣer waytmaten-nneɣ i yeffɣen ubrid Rebbi, بنظرة احتقار وازدراء، على أنه d nekni axir-nsen, أبدا. وإنما ad neṭṭalay ɣur-nsen على أساس الرحمة. Neṭmeɛ i wakken ad ndi Rebbi ɣer ubrid. Neṭmeɛ i wakken ad ndi-hdu Rebbi, ad nedɛu-yasen s lxir. ولهذا ay aytma iqqar Sufyan ibn Uyayna رضي الله عنه ورحمه, inna-k: من عصى الله بشهوة فارج له التوبة، فإن آدم عليه السلام عصى الله بشهوة فغفر له، ومن عصى الله بكبر فاخش عليه اللعنة، فإن إبليس عصى الله بكبر فلعنه الله. Ma yella twalaḍ aytma-k ɛṣan, ɣas ukan ffɣen ubrid, iɛṣa Rebbi ccehwa, ictehad lḥaǧa d leḥram, ixdem-itt, iɛṣa Rebbi. Iɛṣu Rebbi lḥaǧa i yellan d ccehwa d leḥram, ixdem-itt, iɛṣa Rebbi. Yenna-yak wayi, ṭṭmeɛ zzi-s ad d-itub ɣur Rebbi. Ṭṭmeɛ, yella ṭṭmeɛ zzi-s. Yella ṭṭmeɛ zzi-s ad d-iqqel ɣur Rebbi, wa ad itub, wa ad d-ihdu Rebbi, yella ṭṭmeɛ zzi-s. Ama win i yeɛṣan Rebbi, mtkebber f lɛibad-is, yerna mtkebber f Rebbi, li'annu ikcem deg lɣib Rebbi, iqqel d netta i iḥekmen badal Rebbi, bal llan من الناس, ma ara s-tiniḍ يا هذا, ɣas ukan ad t-id-tafeḍ d lɛebd lmuṣelli, d lɛebd lmuttaqi, walakin ma ara s-tiniḍ يا هذا, atan Rebbi yenna-d akka, yenna-d akka, akken xaṭi nekki, d ayen, d wayi d ṛṛay-iw, d wayi d lɛeqliya-inu, nekki d ayen i ttwalaɣ, yeɛni yessexdem lhawa-ines. Win i yettkebren, yenna-ak egged fell-as lleɛna. Iwacu? Li'anna Iblis iɛṣa Rebbi s wacu? Ittkebber f Rebbi. Asmi i t-id-iɛmer i wakken ad isǧed i Adam, yenna-as: أنا خير منه. أنا خير منه. Fa ilɛen-it Rebbi. إذن aytma nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد قرية Tasqa, بلدية Timezrit، والله لا يضيع أجر المحسنين. Nessen aytmaten-nneɣ, aytma, kra waytmaten-nneɣ d isekranen. Acḥal, lḥemdulillah, acḥal men waḥed akka-yi nessen-iten akka d isekranen, ɣas akka ffɣen i ubrid Rebbi, mi d iwara t-id-tḥeqreḍ. Wa d iwara ttemɛamaleḍ did-s d lmuɛamala n diri, bilɛaks ilaq ad t-id-tɛamleḍ. Wacḥal men waḥed aytma, wallahi d aytmaten-nneɣ akka neɛlem zzi-sen, neɛlem s lḥala-nsen d isekranen, cak mi ara nemlaqa akka-yi, ad s-iniɣ, awqar ad taseḍ ad tẓalleḍ, ad k-iniɣ, wellah ar ad d-aseɣ a ccix, ssmana-yi ncallah ad d-aseɣ. Ntabaɛ-iten akka-yi. Illa yesɛa lxir. Ad k-iniɣ, ncallah kan ad yi-d-ihdu Rebbi. Wi min lmefruḍ. Ncallah ad yi-d-ihdu Rebbi, ncallah bi'idnillah ad d-aseɣ, ad d-dewceɣ lǧemɛa-yi, ad d-aseɣ ad ẓalleɣ. Raɣma annu iɛlem d acu i ixeddem, mi zzi-s lxir. وفي أحد المرة mlaqaɣ-t-id 50 50%, 50% deg leɛqel-is, 50% mačči deg leɛqel-is. ومع ذلك hedreɣ did-s, wellah ar anagar d lxir i d-iffɣen deg uqemmuc-is, ncallah a ccix ad d-aseɣ, bi'idnillah ad ẓalleɣ, bi'idnillah. Wa tella yiwet l'équipe aytma, akteṛ min 15 n sna aytma, cak mi ara d-ɛeddiɣ yiwen ubrid ad mlaqaɣ ad afeɣ tessen ccrab. Wallahi, ay aytma, arez yes-m lxir. Ɛemmerk ad tḥeqreḍ yiwen, mahma illa, balak d ayen illa d acu t-iǧǧan meskin, d lmacakil, balak d lmaṣayib i t-iǧǧan meskin, iffeɣ ubrid. Cak mi ara d-ɛedda deg ubrid-nni, ay d-ẓren deg lebɛid ad ffren kullec. D leqder. D leqder. Wa d-ɛeddiɣ, sslam ɛlikum, wa ɛlikum sslam, a ccix. D leqder. Yusa-d yiwen wass, ẓriɣ-ten deg lǧameɛ Ṛebbi, ttẓallan, wallahi, ay aytma, ar ferḥeɣ zzi-sen. Ula d nutni ferḥen. Ila yawmina hada, cak mi ara d-asen, sslam ɛlikum, wa ɛlikum sslam, ihda-ten-d Ṛebbi. Ɛemmerk ad tḥeqreḍ ḥedd. Ɛemmerk ad tḥeqreḍ ḥedd. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibeyyen-aɣ-d, ay aytma, أن امرأة تذكر من كثرة صلاتها. Lmaḍahir, ay aytma, tiyi bɣiɣ ad tt-id-iniɣ deg dders iɛeddan, truḥ-iyi. Ilḥeq-d lweqt anda ara tt-id-iniɣ, wala budd ad tt-id-iniɣ, u qqareɣ-tt-id i kra waytmaten-nneɣ. المظاهر خداعة. المظاهر خداعة. Ur k-ittɣurru ara lmeḍher. S uqendur, s učamar, s tcacit, ur k-ittɣurru ara lmeḍher. Neqqar-d كم من مرة أن اللحية والقميص هو من الدين وليس من التدين. والحجاب d lǧilbab هو من الدين وليس دليل على التدين. D acu lmeɛna-tha? Aqendur d učamar هو من الدين, الحمد لله. Mačči d ddalil annu win yeǧǧan acamar, win yelsan aqendur, meɛna-tha atan argaz-nni d lɛebd iṣlaḥ. Yezmer ad yili d axabit. Yezmer ad yili d axabit. مظاهر خداعة, ur k-ittɣurru ara lmeḍher. Wa mačči win yexdimen ara aqendur, ur yexdim ara acamar, annu iffeɣ ubrid, bal yezmer ad yili xir n wiyakiṭ. Wa mačči tin i ixedmen lḥiǧab, tin i ixedmen lǧilbab, d ddalil ɛla annaha muttaqiya, tettagad Rebbi, ur nettwali-tent, teẓẓar-itent, ad iɛfu Rebbi. ولكن الحجاب والجلباب نقاد هو من الدين، هو من الدين. ليس من التدين، ليس دليل على التدين. Mačči tin ixedmen lḥiǧab kan, tettdayen, tettagad Rebbi. Ala nettwali-tent, aytma, deg université, wallahi d lkarita. D lḥiǧab, d lkarita. ليس دليل على التدين. وليس دليل annu tin i ixdimen ara lḥiǧab, mutabarrija, annu meɛna-tha teffeɣ ubrid Rebbi. Llant ur xeddment ara lḥiǧab, mi ad telḥeq axxam, ad texdem lḥiǧab, ad teẓẓal, wa tettẓummu axir-ik. Wallah tettẓummu axir-ik. Tettẓummu letnayen d lexmis, u ttẓallant, lmaḍahir xeddaɛa. D acu i bɣa ad d-nini? Lɛebd ma yella tufiḍ-t d asekran, meɛna-tha mačči cci axir-is. Mačči meɛna-tha cci axir-is. Rebbi izmer ad t-id-ihdu, ad iqqel axir-is. ولهذا قصة الأصيرم عمرو بن ثابت. Anɛam a yemma, anɛam. Ad xetmeɣ, ad xetmeɣ, ad xetmeɣ a yemma, ad xetmeɣ بإذن الله تبارك وتعالى. Qisat l-Uṣayrim, ay aytma, immut, mačči ur nṭwil ara ɣef waytmaten-nneɣ, sɛan lḥeqq ɛla kulli ḥal. Mačči ur nṭwil ara ɣef waytmaten-nneɣ, qisat l-Uṣayrim, ay aytma, immut, ur isǧid ara i Rebbi sajda. Sajda ur tt-isǧid ara. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: هو من أهل الجنة. قال: هو من أهل الجنة ولم يسجد لله سجدة. Wa ɛla kulli ḥal, aytmaten-nneɣ sɛan lḥeqq, ad sen-neṭleb ssmaḥ, deg dders balak wi d-iteddun, ncallah, ad nḥawel ad nessixfif f waytmaten-nneɣ tekkat lehwa. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Win i d-yufan amkan, aytma, akka, ad ken-ibarek Rebbi, tɣarem-d akka, lehwa tekkat, mecka ad leḥqen aytmaten-nneɣ merra, ad ken-ibarek Rebbi, ncallah.